Sapri lihat saja KTP-nya. Begitu dilihat, ternyata Mbak Ratna hari ini berulang tahun, Bos. Kenapa lu kagak bilang dari tadi sama gua? Udah, Bos. Akan tetapi, Bos menghukum Sapri. Mbak, mau kopi, Mbak? Ya boleh, tapi saya kelarin ini dulu. Oke. Ada Mas John. Kamu cuy, mau kopi juga? Tidak, saya hendak membeli gunting kuku. Oh. Mas John sedang memfotokopi apakah? Ini, kakak sama KTP-nya Mbak Ratna. Mbak Ratna? Bolehkah Sapri izin untuk melihat KTP-nya Mbak Ratna? Nih. Wah, ternyata Mbak Ratna hari ini berulang tahun, John. Ah, masa sih? Coba kamu perhatikan kembali, John. Wah, bener kamu, cuy. Assalamualaikum. Salam. Purnomo udah dateng, Ji? Belum. Batang hidungnya aja kagak kelihatan. Emang kenapa sih? Ada apa-apa. Kopi dah dua. Iya, bentar ya. Kenapa? Panas. Gimana kagak panas? Baru turun dari penggorengan. Udah kamu, cuy. Sudah, Mas John. Mau ikut pulang bareng nggak? Tidak, Mas John. Sapri jalan kaki saja. Tenang aja, gratis. Beneran? Tapi sepertinya aku sedang berdusta. No, orangnya nongol. Iya. Pur, panjang umur. Panjang umur kenapa, Pak Haji? Iya. Itu dicariin si Ojak. Bukan gua, Opik. Kenapa, Bang Bro? Dia mau tinggal di kontrakan kita. Jadinya bertiga. Gua bilang sama dia, gua nggak yakin si Pur mau. Gue setuju. Nah, gue bilang juga apa? Lu pancak bilang kagak mau aja. Tuh lihat tuh, si Pur katanya setuju. Malah gue liat dia nafsu. Iya kan, Pur? Lu mau kan gue tinggal bareng lu kan? Gue setuju banget, Bang Bro. Soalnya kenapa? Karena beban kontrakan makin ringan. Kalau kemarin kan cuman kebagi dua. Gue sama Ojak. Nah kalau sekarang Bang Bro tinggal tempat gue, jadi bertiga. Gue, Ojak, sama Bang Bro. Gue sepakat sama lu. Ratna. Udah, Mas John? Udah, Mbak Cuy. Berapa fotokopi sama ongkosnya? Terserah Mbak Cuy aja. Kok terserah? Hitung-hitung hadiah ulang tahun dari aku. Ulang tahun? Siapa? Ya ampun, ulang tahun sendiri lupa. Lucu ya. Selamat ulang tahun ya Mbak Ratna. Nggak kayak yang di TV ya, enggak. Makasih ya Mas John. Sama-sama. Nih ongkosnya. Cukup. Cukup Mbak Ratna. Makasih ya. Iya. Bang Udin, udah nyampe, Bang? Lasa, lihat Sapri kagak? Sapri tadi pergi katanya. Ini parkiran dititipin sama saya. Pergi kemana? Kagak bilang dia, Bang. Ah, ya udah. Makasih ya, Sal. Sama-sama, Bang. Bem, gue ambil obeng sama gunting dulu ya. Kalian, Rod, bikinin kopi. Males gue bikin kopi sekarang, ntar aja kalau ini udah kelar, ya. Bikin kopi aja nunggu kelar. Loh, katanya lu mau ngambil obeng. Gue cari kagak ketemu. Tahu gitu mah, tadi gue beli di sana aja. Lah, bagaimana lu? Lu pinjem aja sama si Odi. Kalau gua kagak salah dia punya dah. Bener juga lo. Gua ke rumah si Odi aja dulu ya. Lu tunggu sini aja bentar. Bah, bentar ngapain gua di sini sendirian kayak burung hantu? Gua ikut. Ya udah ikut. Ayo. Ayo. Bos, Sapri mau berita. Lu dari mana? Habis membeli gunting kuku. Kenapa kagak izin sama gua? Maaf, Bos. Tapi Sapri membawa... Berdiri lo di pojok sana. Angkat satu kaki lo. Tapi Sapri membawa... Lo kagak mau nurut sama gua. Mau. Assalamualaikum. Di. Waalaikumsalam. Ulu-ulu babe, Pak Haji, ada apa datang ke rumah saya rame-rame begini? Gua ada perlu. Lu punya obeng kagak? Obeng? Lengkap atuh, Ji. Ngomong-ngomong, perlu obeng buat apa, Pak Haji? Ini deh, si Murad mau masang stop kontak. Ulu-ulu udah aja sama saya aja tuh masangin Ji sini. Ya, gua lupa stop kontak, gua lupa bawa. Ketinggalan, Di. Hah, bagaimana sih lo, Rod? Coba kalau lu bawa, kan si Odi bisa pasangin langsung. Ya, kalau lu lupa, ya lupa aja, Im. Gimana sih lo? Ah. Hukumannya udah. Baiklah, Bos. Lo tadi mau ngomong apa? Iya, Bos. Sapri membawa kabar penting untuk Bos Udin. Kabar apa? Ternyata hari ini Mbak Ratna berulang tahun, Bos. Lo tahu dari mana? Tadi ketika Sapri hendak membeli gunting kuku, Sapri bertemu dengan John yang hendak memfotokopi KTP-nya Mbak Ratna. Lalu Sapri lihat saja KTP-nya. Begitu dilihat, ternyata Mbak Ratna hari ini berulang tahun, Bos. Kenapa lu kagak bilang dari tadi sama gua? Udah, Bos. Akan tetapi, Bos menghukum Sapri. Iya, Mbak Ratna. Jemput ke rumah. Ya, Mbak, saya langsung ke sana. Kang Tisna bentar. Ada apa, Butut? Ini saya mau minta tolong. Minta tolong apa? Ini nih, ada. Kalau Kang Tisna nanti lewat rumahnya Babe, saya mau nitip ini belanjaan Mbak Surti. Aduh, Butut. Sebenarnya saya teh nggak lewat persis rumahnya Babe. Tapi nggak apa-apa, sini. Terima kasih, baik banget, Kang Tisna. Butut, maaf. Saya buru-buru. Permisi. Berangkat. Yuk, kita berangkat tadi, Bro. Kemana, Kakak, Bro? Ngeliat gubuk tempat tinggal lu barang, Pur. Oh, Pak Haji, berapa semuanya? Iya. Maksudnya punya si Ojak sama si Pur juga? Iya. Eh, Jak, lu makan apaan aja? Gorengan 4. Gua juga 4. Saya 5, Pak Haji. Iya. Jadinya semua sebenarnya 31.500. Lu bayar 30 aja dah. Wih, cakep, pas. Iya. Makasih ya. Ayo, Bro. Lu ikut kagak? Enggak, Jak. Gue masih mau ngecek lagi. Bang Bro, makasih traktirannya ya. Santai, Pur. Iya. Mbak Surti.